فلنبدأ البرنامج ال22 الذي كنا في انتظاره، وهو خطابة عن مولد الرسول صلى الله عليه وسلم. وسيتقدم به أستاذ Sudirman أو Haji Umar Umpang Breueh. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kita na hana teuôt saleuem ka? Dan na? Kita buat apa? Beuserentak, beuseumangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, mantap. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa la udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sadaqallahul azim. Puji dan syukur mari sama-sama kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala pada kesempatan yang paling baik hari ini telah memberikan rahmat dan nikmat karunia-Nya kepada kita semua, sehingga kita dapat bersatu dan berkumpul di tempat yang berbahagia ini, guna dan tujuan untuk sama-sama kita membuat satu perayaan ulang tahun hari lahirnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian selawat berangkaikan salam, mari tak henti-hentinya kita sanjung sajikan ke pangkuan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang beliau telah membawa kita dari alam kebodohan menuju alam yang berilmu pengetahuan, dari alam jahiliyah menuju kepada alam yang Islamiyah. Yang saya hormati pimpinan dan seluruh pengurus staf Yayasan Ummi semuanya. Yang saya hormati para dewan guru, wali murid yang telah berhadir. Yang saya hormati Bapak Sekcam yang telah berhadir tengah kita, Bapak Kepala Desa, Teungku Imum, Teungku Geuchik, tuha peuet, tuha lapan, nyang lôn tuan muliakan, syedara lôn Cik Midi nyang ka berhadir, dan seluruh rakan-rakan lôn tuan, Teungku China nyang ka berhadir cit walaupun po rumoh, lôn bri penghormatan juga kepada Teungku Abang nyang ka na di sinoe dan seluruh hadirin ma'asyiral muslimin yang berbahagia, dan kepada santri-santriwan yang lôn tuan sayangi. Adik-adik, mantong katuri lôn. Na pernah meurumpok sigohlom nyan? Pat? Bak TV? Inoe. Kan barô sithon. Ya kan? Tahun yang lalu saya di sini. Tahun ini kembali lagi. Ya, jadi hana pré thon na lôn sabe-sabe. Insya Allah mudah-mudahan thon keue beuna lom. Tapi ha mungkin ék ka kalon wajah lôn sabe-sabe. Ha? Ék ka kalon lom wajah lôn. Wajah mandum? Wajah Bang Joni? Wajah Bang Hin? Wajah Kak Yusniar? Raya-raya kali kata oh, nah. Adik-adik, hadirin hadirat yang lôn tuan muliakan. Hana treb lôn peugah haba karena acara cukup padat dan sangat ketat. Maka untuk memenuhi acara tausiah Maulid Nabi, maka lôn sampaikan padub-padub boh kata-kata yang menjadi tausiah, yang menjadi nasihat kepada kita semua. Adik-adik, nyoe le droe keu nyak. Hai nyak, geutanyoe tapeuingat uroe lahé Nabi. Nabi geutanyoe Nabi Muhammad. Na mantong Nabi Muhammad peue hana lé? Ka? Ka wafeuet. Nyang geutinggai lé Nabi peue? Dan hadis Nabi. Nah, oleh karenanya anak-anak, sesuai lagée Teungku peugah bunoe, nyang bahwa geutanyoe bék diracuni oleh ajaran-ajaran yang sesat, ajaran-ajaran yang melencengkan akidah geutanyoe. Oleh karenanya, maka geutanyoe wajéb tajak. Peue tajak beuet, tajak beuet. Lahé Nabi Muhammad bak tanggai 12 Rabiul. Hah? Rabiul? Soe peugah? Soe peugah tanggai 12 Rabiul Awal lahé Nabi? Soe peugah? Soe peugah? Nyan tu soe peugah? Inong soe peugah? Lôn peugah? Barô lôn peugah? Hah? Barô lôn peugah? Ah, masa? Hai, 12 Rabiul Awal nyoe kon lôn peugah. Tapi, pat teupeue? Bak gurée. Beutôi salah? Karena ada guru, makanya kita ketahui. Nyang jeuet lagée geukheun lam saboh syair, keuban geukheun. 12 hari Rabiul Awal, lahir junjungan Nabi mulia, Nabi Muhammad, lahir di Makkah, ayah Abdullah, Aminah bunda, kaniba thon fil, yakni thon gajah, masa Abrahah jijak prang kuta, jikeu meuhanco, hai hanco, Ka'bah Baitullah, Baitullah, ngon keundak Allah, ya Allah, dan sapeue baya, ticém ababil, ababil, jikeu pong gajah, hai gajah, mamandum gajah jiwoe lam rimba. Nyan seujarah watée lahé Nabi. Seujarah lahé Nabi bak tanggai 12 Rabiul Awal. Jikeupong gajah lé burông aba. Na tom ka kalon gajah? Pat tom ka kalon gajah? Hah? Bak on the spot. Ih, taré. Sabab meunoe nyan, payah ka peugah haba meunyoe tatanyong gajah bak ureueng hana turi gajah. Nyan payah tapeugah haba. Meunyoe tapeugah haba nan turi gajah, hana, nyan payah tapeugah haba. Mawoe. Nyang deungoe mawoe, nyang peugah haba galau. Jadi, mangat tapeugah haba, meunyoe sama-sama turi ni. Idroen turi gajah, ilôn turi gajah, idroen turi mie, ilôn turi mie, idroen turi uleue, ilôn turi buya. Jadi, mangat sama-sama turi. Jadi, ka muphom droeneuh, teuh uleue, teuh buya ka muphom. Ni kan turi. Nyang hana turi, beuramah lé. Teungku-teungku, hadirin ma'asyiral muslimin yang berbahagia. Jadi, gajah bak watée nyan jiteupông lé burông ababil. Peue nyang jitiek bak watée nyan? Batée. Batée nyan adalah batée dari apui nuraka nyang itiek ateueh pasukan gajah, seubeutôi jih. Gajah hana sapeue-sapeue pih. Nyang maté adalah pasukan gajah. Nyan keuh geupeugah lé Allah Taala, "Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil?" Cuba lom. Jeuet mandum ngon? Jeuet keuh? Droe keuh jeuet? Mak keuh? Yakin? Ayah keuh? Tanggok mandum, sagoe that ayah ka tahan turi. Mudah-mudahan nyang trok bak yayasan Umi nyoe ayah ngon aneuk. Sapeue kheun, sapeue pakat lah. Sama seide. Taduek carông. Kadang-kadang carông aneuk bacut. Hai seunang teuh mi. Na aneuk teuh na cara neukalon bèk-bèk boh trueng ngon umi ka iteurimong hadiah. Itanyoe uroe jih kadang-kadang ka taék ujong pineung kalon ka teurimong hadiah meusapeue pih. Ngakui secara jujur, ilôn, aneuk mi, aneuk lôn inoe hai ka iteurimong hadiah. Ikei sampai ka teungoh igoe-igoe kalon na soe jok hadiah. Hai meunurot carông teuh kan? Tapi alhamdulillah jih, bahwa aneuk geutanyoe, aneuk carông, menandakan geutanyoe ka melahirkan produk gagal. Hai produk nyang sukses aneuk geutanyoe. Ya, hasil tanyoe lah. Hadirin ma'asyiral muslimin yang berbahagia, adik-adik. Jadi hanya, bèk ka peugah haba ilèe. Nyoe kumai barang. Hai. Coba, coba perhatikan kembali, konsentrasi, ya. Tarik nafas dalam-dalam. Nyoe keunoe. Hanya, nyoe teungoh haji peugah haba, bèk peugah haba, ku haji hana trép peugah haba, meu 5 minit teuk mantong. Karena ateueh na mandum ngon Bang Joni. Oke? Oke. Adik-adik, karena mulianya lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka bak malamnya rencana daripada kaum Abrahah digagalkan oleh Allah. Begitu mulianya malam lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam lahé Nabi Muhammad nyan adalah suasana sejuk dan tenang, dan kota Mekah dalam keadaan damai dan nyaman. Nyan ban peristiwa lahé na. Maka bak uroe nyoe, geutanyoe wajar sangat memperingati malam lahé Nabi, uroe lahé Nabi nyan. Bahkan maulid bak geutanyoe lagèe geupeugah bunoe sampai 3 buleuen. Hanya na seunang keu ngon maulid? Pakon seunang keu? Nyan kon jawaban politik. Seubeutôi jih meunyoe jawaban jujur, jujurnya. Meunyoe jawaban jujur kan nyan, na seunang keu nyak mulod? Na, pakon? Meuteumé pajoh bu sabe. Beutôi salah? Nyoe lakèe lôn tanyong bak awak droe keuh, hai nyak na seunang keu trok buleuen puasa? Pakon? Pakon? Nyan jawaban nyang terakhir. Jawaban nyang utama pakon? Hana seunang. Kan hana seunang tu. Tambah lagèe mando pih ka. Hai trok buleuen puasa hana seunang. Mando trok bak jén dicuri tu. Hanya, pakon seunang keu trok buleuen puasa, karena lam puasa, 'oh troh bak buka puasa na ié boh timon. Na kolak, na leumang, na es campur, beutôi salah? Oh, tiga peugah. Na bajèe barô, bajèe barô untuk. Bajèe barô trok bak 25 puasa nyan. Nyan ka urusan bajèe barô. Nyan hana puasa lé. Trok bak mak tu. Pakon hana puasa lé sudah. Hampah Teungku Haji, bajèe teupeu longgar. Kami kada puasa, tapi jeuet, han cocok bajèe Syahrini bak tanyoe. Maklum keu ilôn adak han cocok Syahrini, ka cocok ngon bajèe Ashanti. Kan imbang-imbang cit jih bandua itu. Teungku-teungku, Umi, hadirin ma'asyiral muslimin, adik-adik yang lôn banggakan. Berarti, tatarek saboh keusimpulan hai nyak, geukheun lé Allah, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sesungguhnya bak Nabi nyan kana contoh teuladan nyang gét keu geutanyoe. Bak Nabi. Geutanyoe kana contoh teuladan bak na. Baik, tengok. Nabi contoh teuladan. Nabi hana brok akai, Nabi akhlakul karimah, Nabi gét geumeungon, Nabi hana lawan, Nabi hantom na musoh. Na pernah Nabi Muhammad geumeulhö? Nyoe contoh. Nabi 'oh watée beuet-beuet sira geumaén-maén nibak nyan sosial ureuëng, hana keutuk bak ulée aneuk miet, hana keutuk bak ulée ngon, hana sipak gaki ngon, hana meuélanya gob. Sehingga Nabi Muhammad ho nyang geujak sangkeng gét akai jipeupayong lé awan. Hinoe na Muhammad, hinoe lam gampông nyoe na Muhammad jipeupayong lé awan? Muhammad tu. Pane na geubeutôi na ipeulét. Ma unoe. Ipeupayong lé awan Nabi ho nyang geujak, menandakan Nabi itu akhlakul karimah. Awan mantong ipeupayong. Nabi Muhammad hana pernah jikab lé jamak. Hana pernah jikab lé nya. Nabi Muhammad neudroh ié ék tan beukasan. Itu keumuliaan Rasul, ka lagée geutanyoe. Geutanyoe tatoh ié ilée, tatoh ék teugantoh gob. Rasul hana beukas geutoh ék, nyan ban keumuliaan Rasul Nabi Muhammad. Lalatnya mopi hantom roh nibak tuboh nyang mulia, neutoh ié ék tan beukasan, keulebihan di Maulana. Watée neuduek lam kawan le, manyang bahô di Maulana. Lalatnya mopi hantom roh nibak tuboh nyang mulia. Nabi Muhammad cukup mulia, hana ikab jamok. Jadi Nabi Muhammad hana tuwah teuk bak jamok. Nabi Muhammad hana tuwah pakai Autan. Nabi Muhammad hana tuwah pakai Hit, Baygon, dan seterusnya, dan sebagainya. Itu kemuliaan Rasulullah. Maka tacok keu contoh lé geutanyoe dubnan mulia Rasulullah. Adakah orang yang menghina Nabi? Ada. Saat ini telah datang orang-orang yang menghina Nabi memakai atribut apapun ni. Nyoe payah neujaga beugét karena bisa menyamarkan nama. Lagée bunoe, saboh asumsi ada itu namanya Gafatar, Gerakan Fajar Nusantara. Itu salah satu pendangkalan akidah. Balik nama tukar corak ureuëng sot. Alheuh nyan na lom nyang barô jinoe, cuma hanya ka komentari, hati-hati dengan itu. Ada yang masuk outlet, tapi saya tidak berani menyatakan itu salah. Dan tolong dipeunyum-peunyum dan dipeucet-peucet. Apa itu salah atau tidak, nyoe urusan droeneuh mi. Kai tamong lam gampông teuh nyan. Adik-adik, hadirin ma'asyiral muslimin, Yayasan Umi ini adalah yayasan penerang bagi bangsa. Yayasan membentuk karakter bangsa, membentuk akhlakul karimah, membentuk citra aneuk geutanyoe, membentuk generasi-generasi sebagai tulang punggung bangsa. Alhamdulillah, deungon na Yayasan Umi nyoe, aneuk-aneuk geutanyoe ka carông, putra-putri geutanyoe ka seulamat daripada dunia dan akhirat. Meuhan tanggong jaweueb tanyoe mi cukup brat ngon Allah. Bak tapeubeuet aneuk miet nyoe hék mubuet. Memang cukup hék jeuet keu gurée. Oleh karenanya jasa-jasa gurée nyoe hék tabalah. Meunyoe takira meu'ah cakap tagaji mi, diyue gaji meuturôn seubuet nyang hana tam seubuet nyang hana tem siuroe 100 ribée. Hana tem. Hék tabalah dan hék tabuet. Maka teurimong geunaséh ateueh jasa-jasa gurée, ateueh jasa guru, ateueh jasa ustazah, ustaz nyang ka lheueh geupeurunoe aneuk geutanyoe. Hai nyan, na kadeungoe haba tugoe jih? Gurée nyang ka lheueh peurunoe geutanyoe nyan hai lôn wét bacut, na peureunah geulakée pulang iéleumé nyang ka lheueh geubi? Na peureunah? Hana. Ileumèe nyan tapakèk keudroe teuh keuseulamatan donya wal akhir. Na sayang keu gurèe? Na sayang keu gurèe? Ah, meunyoe sayang keu gurèe, amalkan ileumèe nyang gèt-gèt. Dan untuk tiep-tiep uroe raya, tiep-tiep pajan-pajan watèe, teuntèe saja geutanyoe jak bak gurèe, hormati gurèe. Ha? Na tom jak bak gurèe uroe raya? Ah, Rasulullah sangat geusukai ureueng-ureueng nyang meununtut ileumèe. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimat. Meununtut ileumèe nyoe adalah peureulèe bagi ureueng agam dan ureueng inong nyang muslim. Oleh karenanya, meunyoe takira keu Nabi Muhammad, Nabi Muhammad hana gurèe. Tapi namong geutanyoe bèk tapeugah droe lagèe Nabi Muhammad, hana tuwah hana gurèe. Nyan hana itimong ileumèe. Nabi Muhammad geupasoe ileumèe lé Allah. Han saban ngon geutanyoe payah tamunun. Namun lagèe nyan, geupeugah meununtut ilmu adalah fardu ain. Fardu? Ya, hanlah fardu ain nyan apabila dalam tapeubuet lé geuta. Adik-adik hadirin ma'asyiral muslimin yang berbahagia, teungku-teungku yang lôn hormati. Dalam peringatan Maulid nyoe, mudah-mudahan tauladan dari Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beujeuet tacok contoh bagi geutanyoe mandum. Contoh teuladan bak Nabi, akhlak yang mulia, akhlakul karimah, sopan santun, lemah lembut dalam menyampaikan Islam tidak secara kekerasan, namun mengajak mandum umat manusia untuk taat kepada Allah, termasuk itu keselamatan bagi ureueng inong. Dengan lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ureueng inong seulamat. Sigohlom lahé Nabi Muhammad, ureueng inong jipo. Na kadeungoe nyak kaum jahiliyah? Jipoh mandum-mandum ureueng inong pakon? Meunyoe le ureueng inong akan le peunduduk. Beutôi? Tapi óh lheueh lahé Nabi Muhammad hana lé poh ureueng inong, maka ureueng inong jeuet geujak sikula. Meunyoe di Indonesia na ikheun Raden Ajeng Kartini. Nyang peubangkét ureueng inong, meunyoe di Aceh na Cut Nyak Dhien, Cut Meutia, ha? Nyan ureueng-ureueng inong yang punya kapasitas membangun untuk nanggroe, untuk bangsanya. Oleh karenanya, dengan lahé Nabi Muhammad, kaum jahiliyah terpangkas. Ada meuhan sampoe jinoe ureueng inong hana pat peugah haba. Maka, teungku-teungku, hadirin ma'asyiral muslimin yang berbahagia, mudah-mudahan dalam kesempatan nyoe hanya bacut sagai lôn peugah, karena ateueh na acara lom. Yang pertama geutanyoe, mesti taulang kembali, taingat kembali akan lahirnya Nabi Muhammad. Dengan demikian, maka geutanyoe akan timbul ketaatan kepada Allah, mengerjakan apa yang disuruh oleh Allah dan Rasul-Nya. Yang kedua, bina hubungan baik sesama geutanyoe. Bina hubungan baik sesama desa, sesama tim lam gampông harus tabina hubungan baik. Karena meunyoe hana tabina hubungan baik, geutanyoe akan mudah diobrak-abrik. Contoh, lagèe jalang mudahnya masuk aliran sesat karena hana kontrol. Antara aneuk muda dan ureueng tuha harus sama kerja, harus na kontrol. Nyoe meuseujid nyoe meunyoe sering tawét-wét aneuk muda, sering wét-wét ureueng tuha kontrol, nyoe hai tamong tiek kitab-kitab ajaran sesat. Nyoe contoh lagèe jalang. Meunyoe seumeujid geutanyoe ibarat rumoh kosong, seumeujid geutanyoe ibarat geudong kosong, nyoe sibeurangkasoe jak lewat, itiek laju buku ajaran sesat, malah jinoe na nyang CD. Nyoe sesuai lagèe Teungku nyang peugah bunoe bahwa ajaran sesat nyoe memang sangat meresahkan. Geutanyoe aman, tapi aneuk geutanyoe han aman. Trok bak CD jinoe. Bak CD kai sebarkan CD-CD untuk tonton lé aneuk miet, bai kalon lé aneuk miet. Nyoe saboh ajaran barô nyang memang ipeukabeh ajaran-ajaran nyang laén. Begitu ikalon, menjadi terobsesi, menjadi saboh inspirasi untuk meurunoe. Nyoe tugaih droeneuh hai mimi di rumoh, neukontrol ata nyan. Bèk neupeuleueh aneuk beurangkaho. Hadirin kaum muslimin nyang keulhèe, geutanyoe harus ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Taala, ta'aruf kepada Allah Subhanahu wa Taala, dan meminta segalanya sesuatu kepada Allah Subhanahu wa Taala. Jangan meminta kepada yang lain. Oh watèe na masalah, Itu pinta kepada Allah. "Ud'uni astajib lakum." Pintalah kepadaku, niscaya Aku akan mengabulkan permintaanmu. Bék lakée-lakée bak laén, bék mita-mita bak laén, meulakée bak Allah. Nah, mudah-mudahan nyoe saja nyang jeuet lôn tuan sampaikan lam uraian singkat lôn tuan dalam ikut mewarnai acara ceramah Islamiyah dalam rangka memperingati uroe lahé Nabi. Lôn tuan jinoe, alhamdulillah, terima kasih lôn ucapkan kepada seluruh pemimpin, staf, mandum-mandum yang ada Yayasan Ummi dan seluruh warga masyarakat gampông nyoe. Terima kasih lôn ucapkan nyang bahwa ateueh peran serta dan dukungannya, lôn tuan bak uroe nyoe ka berhasil menjadi salah seorang wakil daerah anggota DPD RI. Mudah-mudahan kepercayaan nyoe bisa bermanfaat kepada geutanyoe banmandum, khususnya ureuëng gampông nyoe, umumnya ureuëng Aceh dan Indonesia mandum. Óh lheueh mantong, leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meuáh dalam keuseumpatan nyoe. Ateueh mungken na Bang Joni ngon Mando akan geubi ceramah atau geubi beurangkapeue lah. Ya? Keuban? Ceramah. Mudah-mudahan karena gobnyan ban lheueh keunong ceramah dari lôn, maka ateueh gobnyan akan geumentalkan ceramahnya. Keuban keu episode berikutnya akan kita nantikan setelah yang satu ini. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.